IPFT long live. 14 tarik February 2021, chini oro Sabroom IPFT party bai jugalijak chini Kolabagan ADC village o, Kalibazar ADC village o, chwng oro prai 68 family, 68 family chwng oro mankha. Aro bisingo chini tongo aat family BJP khlaio, tei 60 family CPM khlaio. Borok tini chini ha dophano hamjagwi, chini Tipraland hamjagwi borok tino jogdan khai phaikha. Aboni bagwi ani bektigoto torof theke tei chini party ni wngwi ang borokno kha kaham tei lamsogo. Chwng saimano chini Sabroom elaka, oro chini duita block tongo. O duita block ni chini chairman tongo. Tei chini kwbangma oro elected member, tei chini chairman bo tongo chini IPFT ni. Aboni bagwi chwng saimano o Sabroom elaka o kwbangma chini Tipra dopharok, chini Tiprasarok, borok belai kheno ha no hamjago, jati no hamjago. Phiya borok dirgo bosor tini Bamfront sorkar tongmani bagwi borok baidho wngwi borok CPM khlaima tongkha. Kebo ta borok uansukha je yes, tini ekmatro lama chini thangnani bagwi, chini thinangni bai bobiswtni bagwi chwng Tipraland dorkar. Chini ADC area no chwng kwtal haste new state khaina bagwi chwng abono chini nahormung, chini IPFT obono ekta chini agenda. Chwng chini ha dophano phiyokna bagwi ekmatro one solution, lama tongo je chwng ADC area no, schedule area no chwng Tipraland khlainai. Aboni bagwi borokno bono uansugwi hamjagwi borok tini chwngno phai jogdan rw phaikha. Aboni bagwi party torof theke tei ani bektigoto torof theke ang borokno swagotom khlaio, bono khakchang bai lamsogo. Hambai.